Halo teman-teman, hari ini kita akan sedikit menyaksikan proses menaikkan beton atau coran ke lantai 2. Pada kesempatan kali ini, mobil yang terlibat ada 2 unit truk molen dan 1 truk pompa beton. Truk pompa beton ini termasuk truk mini ya, digunakan untuk jangkauan terbatas atau bangunan dengan akses jalan sempit dan hanya bisa digunakan untuk bangunan 2 atau 3 lantai saja. Sebelum truk molen datang, para operator mempersiapkan truk pompa beton terlebih dahulu untuk diposisikan agar mudah dalam menuangkan coran dari truk molen. Dikarenakan lokasi yang sedikit sempit, maka pada kali ini sedikit tricky ya dalam memposisikan truk molen agar bisa menuangkan cairan dari coran tersebut. Dikarenakan banyak kabel melintang, sampai operator pun membantu untuk mengangkat kabel-kabel agar tidak tersangkut ke mobil. Setelah posisi truk molen dirasa cukup, operator pun mulai mempersiapkan untuk menaikkan coran ke atas. Coran pun ditambah air sedikit untuk mendapatkan tingkat keenceran yang dibutuhkan guna mempermudah dalam menaikkan coran ke atas. Truk pompa beton diberi air sedikit untuk membasahkan pipa-pipa yang akan digunakan untuk menaikkan coran.
Teknik yang digunakan dalam menaikkan coran ke atas yaitu menggunakan tekanan angin yang tinggi sehingga coran tertekan atau terdorong sampai ke atas. Adonan coran dituang untuk memastikan coran bisa terangkat naik ke atas. Pada proses kali ini dibutuhkan 2 orang operator. Yang pertama bertugas untuk mengatur suplai dari coran yang akan dinaikkan ke atas, dan yang kedua operator yang bertugas untuk mengatur tekanan angin agar coran dapat terdorong ke atas. Oke, demikian video kali ini. Bagi teman-teman yang belum subscribe channel kami, silahkan untuk subscribe terlebih dahulu. Dan jangan lupa like, comment, and share agar channel ini bisa berkembang lebih baik lagi. Terima kasih.